Ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗн ҫурринчен Чӑваш Енре федераци каналӗсен аналоглӑ куравне чарма йышӑннӑ. Ҫапла майпа пирӗн ҫӗршывра цифра телевиденине куҫас калӑпӑшлӑ ӗҫ вӗҫленсе пырать. Кӑларӑмсене ҫӗнӗлле мӗнле курмаллине ӑнланма тепӗр тӑватӑ уйӑх пур. Халӗ республикӑри икӗ хулапа тӑватӑ районта тест мелӗпе тӳлевсӗр 20 канал пӑхма пулать. Ҫав шутра пирӗн телерадиокомпани кӑларӑмӗсене те. Патӑрьелсем цифра телевиденине хаклама пултарнӑ чи малтанхи телекуравҫӑсен йышӗнче пулчӗҫ. 90 ҫула ҫывхаракан Раиса Антоновнӑпа Василий Михайлович пурнӑҫ таппинчен юласшӑн мар. Пушӑ вӑхӑтне телевизор умӗнче ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Программӑна шӗкӗлчесе хӑш каналпа мӗн кӑсӑкли пулассине асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Киноса пӑхатӑн основной. Новости итлетпӗр ӗнтӗ. Чӑвашсене пӑхатӑп пӗтӗмпе ялан. Мӗн курас килне веҫ пӑхап. Ҫур ҫул каялла Спиридоновсем антеннӑпа приставка туяннӑ. Ҫапла майпа цифра телевиденийӗн пӗрремӗш мультиплекс йышне кӗрекен ҫӗршыври 10 канала тӳлевсӗр пӑхма пуҫланӑ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен вара Патӑрьелте 20 телеканал курма пулать. Кунта иккӗмӗш мультиплекс ӗҫлеме пуҫланӑ. Тӑватӑ ӑру пурӑнакан Спиридоновсен кил-йышӗнче кашниех хӑй кӑмӑлне тивӗҫтерекен кӑларӑм пӑхма пултарать. Цифровой телевиденине илтнӗ эпир, но хамӑр шӑп курман мӗнлерех япалине. Кунта сутакансенчен ыйтрӑмӑр та компьютерсем сутакан ҫӗрте вӗсем пире каларӗҫ. Халь 10 каналлӑ мӗн антенна сутатпӑр терӗҫ. Вара эпир савӑнсах килӗшрӗмӗр. Телекарттипе ӑна каждый ҫулталӑкра укҫа тӳлемелле. Унти каналсене пурне те пӗрех эпир курса пӗтерейместпӗр. Халь вара ҫакӑн чухлӗ канал ҫитет тесере 20 канал тетпӗр. Пире ваттисем пулнипе пире чӑваш кӑтартни питӗ лайӑх. Эпир ҫав чӑвашшӑн илнӗ тӗрӗссипе каласан. Чӑвашра мӗн пулнине пирӗн курас килет. Республикӑра мӗнле интерессем, мӗнле законсем йӑлт кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пире ку лайӑх. Ҫак вӑхӑтрах иккӗмӗш мультиплекс Шӑмӑршӑ, Улатӑрпа Пӑрачкав районӗсенче тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тест мелӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта пурӑнакансем халех 20 канал тӳлевсӗр пӑхма пултараҫҫӗ. Ҫав шутра спутник е кабель операторӗсем укҫалла ҫеҫ кӑтартнисене те. Специалистсем телекуравӑн ҫӗнӗ форматне куҫма ансат пулнине палӑртаҫҫӗ. Цифровой телевидени курма нумай вӑхӑт та, ятарлӑ пӗлӳ те кирлӗ мар. Чӑн малтан дециметровӑллӑ е сивалновӑллӑ антенна туянмалла. 2013 ҫултан каярах туса кӑларнӑ телевизорта DVB-T2 стандарт модуль вырнаҫтарнӑ. Вӑл шапах цифровой телевидени стандарчӗ. Кабель урлӑ дециметровӑллӑ антеннӑна телевизорпа сыпӑнтармалла. Кайран меню тӑрӑх каналсене шырамалла. Телевизор кивӗрех пулсан, хӑйӗнче DVB-T стандарт модульне вырнаҫтарман пулсан, ятарлӑ приставка туянмалла. Малтан антеннӑна приставкӑпа сыпӑнтармалла, кайран приставкӑна телевизорпа сыпӑнтармалла, кайран каналсене шырамалла. Телекурава ҫӗнӗлле пӑхма пулӑшакан хатӗрсене туянакансем нумайланнине пытармаҫҫӗ сутуҫӑсем. Приставкӑна сакӑр ҫӗртен кӗрен пуҫласа туянма пулать. Йӳннисем те, хаклӑраххисем те сигнала пӗр пекех йышӑнаҫҫӗ. Ҫавах хаклӑраххисем хушма ӗҫ тума пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсемпе флешка усӑ курма пулать. Пирӗн Патӑрьел районне халь 20 канал ячӗҫ. Малтан вуннӑччӗ. Халӑхсем хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Триколор мар, цифровой телевидение иле пуҫларӗҫ. Каждый день ҫавӑн пек килеҫ тен, довольно парсара пӗр бабушкӑсем килеҫҫӗ, дедушкӑсем. Довольно пурте. Пӗрре лартаҫҫӗ те, кӳршӗсе калаҫҫӗ, тепре килсе. Сергеевсем нумай пулмасть тӑван тӑрӑха аякран куҫса килнӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта чылай ял ҫынни пекех кашни пуса шута илеҫҫӗ. Халӑха ӗнтӗ вӑл йӳнӗрех ларать пӑхма. И проблема сахалтарах пулать. 20 канал кӑтартакан антенна илсе пире вӑл сӗре лайӑх пулать. Потому что хӗлле ҫавӑн пекрех пӑхатпӑр, ҫулла вообще пӑхмастпӑр ӗнтӗ, пахчара ӗҫлетпӗр. Чӑваш Енре телевиденипе радио сигналне саракан 42 станци. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче вырнаҫнӑ 15 объекта цифра хыпарлавне йышӑнма хатӗрленӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн малтанхи эрнисенче Чӑваш Енри мӗнпур района иккӗмӗш мультиплекс ҫитермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алиса Александрова, Семен Антонов, Виктор Степанов.